ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 12:02. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na ito mga tugang Martes po ngunyan. Petsa 6 sa bulang kan Agosto 2024. Ini ang bareta alas 12 sa nakonsed ng magiging tagapagbareta Mardila Daingiba. Enot sa headlines itong darakulang mga bareta sa lado lokal. Sarong tricycle driver sa Legazpi City binungag ang sarong Koreano na kaibanan sa Pacific Partnership 2024-2 dahil pagkasinibutan, pigiling na rason kan mga otoridad sa insidente. Border control and checkpoints itinaltag sa 7 barangay sa Uwas na kan Uwas Municipal Agriculturist Office matapos na magpositibo sa African Swine Fever ang 2 barangay sa Ligao City. Albay Provincial Engineer ipinaliwanag ang patrabaho kan ospital sa barangay Karatagan, Pio Duran Albay. Sa lado ni Bareta sa National Federation of Free Workers sinagad na isabay ang mga contractual workers sa aumento sa sweldo kan mga empleyado nin gobyerno. Double Olympics gold medalist Carlos Yulo maresibin ng prestiyosong Senate Medal of Excellence. Combat Incentive Pay as in Combat Duty Pay kan mga kwalipikadong pulis makukuha na po ngunyan daw. Sa ibang nasyon, Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina nagdimitir na sa pwesto. Sa lado ng Karawati Sports, Carlos Yulo masabak pa sa 2028 Los Angeles Olympic. Yan ang headline. Doon sa detalye sa mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Dahil pagkakasinabutan ang nahiling na rason kan mga otoridad kung ata nasuntok ang kan tricycle o kaya natuntok ang sarong tricycle driver sa Legazpi City ang sarong civilian employee kan South Korean Navy na kasabay sa delegado kan Pacific Partnership 2024-2 sa pag-follow up kan DCGB News kay Public Safety Office Chief retired Colonel Rolis Guerra. Sinabi kay Nina basado man sa itinaong impormasyon sa iya ni Legazpi City Police Station Chief Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva alas 3 nin maaga kan Sabado Agosto 3, 2024 kan magpatod sa ang biktima sa tricycle sa may kanto kan Dakulang Mall sa Barangay Bitano halis sa sarong Happy Place sa syudad sa pigsasabing duman naghalat ang shuttle kaini pabalik sa Tabaco City alagad pagabot sa lugar wala na ang dapat na lunad ang kaini. Dahil ang digdi, kinauron kang Koreano ang driver kang tricycle, naetod siya sa Tabaco, alagad nagsayuma ang driver dahil rayo ng Marhay ang destinasyon kaini. Posibleng dahil pagkasinabutan kan duwa, kung kaya nagbaba ang Koreano, sa ligadong dahil pa nagbayad kan sa iyang pamasahe, kung kaya naglusad man ang tricycle driver sa kabinungag ang biktima. Tulos man na nakapagpaabot ng reklamo ang Koreano sa mga kapulisan kung kaya naging makaskas ang pagresponde dahil sa parada kupon man asin ikulong ang responsabling driver. Sa presente, mantampig susurat ang baretang ini, wala pa ng impormasyon na bigapaluwas ang mga otoridad
kung nakapagpiyansa na ang nasabing driver o kung dagos na ining masangataning kaso o magkari kung kaso dahilan sa nasabing insidente. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra, San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Naglatag na nin border control as in checkpoint ang UWAS Municipal Agriculturist Office sa 7 barangay sa UWAS matapos na magpositibo sa African Swine Fever ang 2 barangay sa Ligao City. Ini ang sinabi ni Municipal Agriculturist Avon Rempillo kung sa inkaibanan sa maigot nindang pigubantayan ang linderos kan Barangay Balugo, San Ramon, Mapurong, Kalsada, San Vicente, asin Barangay San Juan, tanganing masiguro na wala ni mga buhay na urig, karne asin produkto kay ni na makakalog sa munisipyo, mantang naghalat na maging pink zone ang kataning na syudad. Sinabi ni Rempilio na kasabay kay ni, nagkaigwa naman sindanin information campaign sa mga paraatamaning urig, manungod sa ASF partikular na kung paano ni mapupugulan. Ngunya na aldaw, nakatalaan na magkuhanin blood samples hali sa mga ataman niya urig sa Barangay San Vicente, tanganing ipairaruman sa testing ng apudan sa Rempilio sa mga residentes kanuwas na paramentos na ibitaran ang pagbakal ni mga karne nin urig hali sa mga lugar na may kaso ng ASF para man sa indang kaligtasan. Mientras tanto, face by face ang patrabaho kan ospital sa Barangay Karatagan, Pioduran Albay, Alagad, taon 2025, target ng matapos ini. Ang bagay na naging paliwanag ni Albay Provincial Engineer Dante Baclao kung sa panahon ni dating Gobernador Al Francis Bichara kan puunan ang konstruksyon kini asin ang pondo halis sa 20% kan Economic Development Fund kan gobyerno provincial kan Albay kung kaya taon-taon nagkakaiguan ng lokasyon para sa patrabaho digdi. Sinabi ni Baclao na ngunya na taon may nakatagamang 30 milyon pesos para sa pagkapadagos kang konstruksyon kan ospital sa pagsasabing ang presenteng ospital sa munisipyo kan Pioduran ang sadit dilapidated na asin pigbabaha. Sigong kay Baclao, nasa 4 na phases ang patrabaho kan ospital, alagad enot nang natapos ang nurses, doctors quarters as an emergency room kung kaya partially completed na ang pasilidad as in biglalaoban na masamasunod na taon matatapos na inipon kan para man mapakinabangan kan mga residentes sa tercer distrito Caralbay. Bago kumbensido si Konsihal July Tingson, pamayo kan Committee on Environment kan Sangguniang Bayan kang Ginubatan Albay sa naging paliwanag ang Community Environment and Natural Resources Office o CENRO na pagtaonin na pagtugot o permiso na putulon ang nasa 600 na puunin anangaw sa Manuaan kang Ginubatan sa ibong kan ordinansa kan munisipyo na nagbabawal kay ni. Iniyan sinabi ni Tingson matapos ang ginibong committee hearing kasubagong aga kan ipaapod ang senro kan komitiba. Sigong kay Tingson nanindugan ang senro na basado man sa sendang polisiya basta nakapagkumple asin nakalaog sa requirements na pigahagad kanayan siya pitutugutan inda ini sa lalo na kung ang kahoy na puputulon may sukol na 40 pie asin 60 anyos na ang edad. Sinabi ni Tingson na kontra ni sa sendang mandato basado man sa local government code na pangatamanan ang kapalibutan lalo na tan munisipyo ang nakaka-experiensya ng landslide, mudslide asin pagbabaha. Idinugang ni Tingson na nagluwas sa paggururon na amyenderan ang eksistidong ordinansa sa Manuan asin mga bilog din sarong komite na kompesto kan mga representante sa Senro, Committee on Environment kan Sangguniang Bayan, MDRRMO, Menro asin mga kapitan kang barangay para mapag-adalan kung may siring na request asin kaypuan ang pagtugot kang gabos ng miyembros kay ni bago man makapagpulos ng permiso para man na masiguro na mapapangatamanan ang palibot asin maportiran ang mga residentes kan Banuaan.
Dahil natutugutan ni Alkalde Alan Arandia, kampiyon durang Albay na makabwelta ang nagkapirang residentes kini sa dati ng istara ninda sa tampikan dagat na nadistroso kanakaaging maraot na panahon. Sa pagipag-uron kan DCGB News kay Arandia, sinabi kay na delikado ng marahay ang sitwasyon sa mga gilid kang baybayo na sinkostales na parte kansin ng banwaan. Dahil lang kay ni piging uwang niyan kan lokal na gobyerno kan Uwas Albay na mahanapan asin matawan ng relokasyon ang nasa 24 pamilya na inot nang naapektaran kan habagat asin bagyong Karina kanakalihis na mga aldaw. Mantang ipapalo up man kan alkalde sa Department of Public Works and Highways and pagkapadago sa konstruksyon kan seawall sa mga tampikan dagat sa munisipyo bilang proteksyon sa mga residentes digdi. Padagos ang kampanya ng Police Regional Office 5 kontra sa illegal na droga sa Bicol Region. Patunay kay ni Ani Pigiras na akomplishmento ni PRO 5 Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon kung sa inpoon kanulyo 1 sa Good 31 2024 nasa 2,519 ng drug violators ang nadakop ka mga otoridad sa magkakasiblag na operasyon. Nakarecover man na otoridad din sobra sa 19,600 na gramo nin marijuana, sobra sa 32,500 gramo nin shabu, asin sobra sa 171 gramo nin cocaine na may sobra sa 224 milyon pesos na kantidad. Sinabi ni Dizon na alis sa 2,793 na mga drug-affected areas sa reyon, 2,362 kini ang deklarado ng cleared, mandang natatadang 431 ang piginguwa pa na may awas naman sa impluensya kan illegal na droga. Sa presente, nasa 62,271 na individual ang nagsuko sa gobyerno, asin 44,950 digdi ang nakagraduar na sa rehabilitasyon. Uminabot na sa 48,393 na mga kakiya na may edad 1 o kaya 0 hanggang 4 anyos sa Bicol Region ang nakapagrehistro sa Philippine ID System o PhilSys. Sigun ini sa datos na pigpadarakan Philippine Statistics Authority Bicol, kung saan 16,632 sa mga rehistrado anali sa probinsya kan Masbate, 9,413 sa Camarines Sur, 700,000 o kaya 7,431 sa Catanduanes, 5,972 sa Albay, 5,025 sa Camarines Norte, asin 3,918 man sa Sorsogon. Ang mga maparehistrong aki dapat na may kaibana na magurang o guardian na enot nang nakapagparehistro sa PhilSys. Pero kini dapat man na may dara na iba pang supporting documents arog kan birth certificate para man sa pagvalidate kan demographic information. Ang mga aki na maparehistro ang pinagkakuhaan in biometrics, fingerprints, as in iris scan, as in updated front-facing photograph. Natawanan ng tabang kan Department of Social Welfare and Development Bicol ang duwang pamilya na nasuluan sa Ninarong sa Barangay Ponso, Pulangi, Albay. Sigon sa DSWD Bicol, sa pagikan sa iyang Municipal SWAD Action Team na itaon na sa mga apektadong pamilya ang family food packs, tubig, non-food items, hygiene kits, sleeping kits, family kits, kitchen kits, asin ang laminated sacks na may kabilugan na sobra 11,000 pesos na kantidad. Apera kay ni ang kada pamilya makakareceive man ng financial assistance sa lindong kansendang assistance to individual in crisis situation o AICS program. Siniguro kan DSWD Bicol na komitido sinda sa pagdao nin makaskas na tabang sa mga Bicolanong pamilya na apektado ning kalamidad asin iba pang emerhensya. Kasaropang baretang lokal, gadanan sarong lalaki na pigtutubudan ng miyembro kan New People's Army o NPA sa nangyaring engkwentro sa pagultanan ka mga tropa kang gobyerno sa barangay Tagpukol, San Fernando, Camarines Sur kan nakalis na aldaw. Sigong kay Major Frank Roldan tagapagtaram kan 19th Infantry Division ang nagada na persona na midbida na si alias Russell, miyembro kan Komiteng Larangang Guerrilla Platoon 3 Sub-Regional Committee 4 na nag-ooperate
ma-locate sa ikaduang distrito kan nasabing probinsya. Sinabi ni Roldan na nagresponde ang mga soldados sa lugar matapos na makaresibi ng report na may nangyaring extortion sa lugar. Makalis ang enkwentro, nakarecover ang mga otoridad sa pinangyarihan kanin duwang M16 rifles, duwang unit nin M653 rifles, asin sarong M203 grenade launcher. Mga tugang primerong parte po yan kan sa tuyang Bareta alas 12 Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyonis por sa Sinibapa, makalis lamang po kayo. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Spirits with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Hirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Hirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Hirit na, ilabas mo. San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo.
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Maghaharap-harap na ang pinakamahuhusay, pinakamagagaling at premyadong mang-aawit sa Kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang mahigit isang dekadang pagtatanghal ng urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Sino-sino ang tatanghaling kampyon sa kids category, adult category, at pwede pa kami category. Urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Mahigit kalahating milyong pisong papremyo ang mapapanalunan sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Mapapanood live via PBN DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol FM Naga, OKFM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OKFM Daet at Radyo Oragon Virac. Urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, hinagad kang grupong Federation of Free Farmers o FFW na may sabay sa nakatalaan na aumento sa sweldo ang mga contractual workers sa gobyerno. Apelasyon kang grupo na magkakanigo sana nabalikan ni PBBM ang presenting government wage scheme asin magtagaman in substantial increase sa mga nasa lower rank kaibana ng mga contractual asin job order worker. Magiramduman na naging parte kani katulungsono ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang pangako kaining iitaas ang sweldo ka mga empleyado sa pampublikong sektor. Ang pag-itaas kang sweldo ka mga nagtatrabaho sa gobyerno epektibo ng unyan na taon kung saan magiging retroactive ini poon Enero 2024. Sigun man kay Department of Budget and Management Secretary amin na pangandaman na nakanda na ang pondo para sa nasabing programa kaibanan ng pondo sa masunod na taon. Ang nasabing aumento sa sweldo itatao sa empleyado sa pagin ng apat na pago o apat na tranche. Kaipuhan in sarong komprehensibong lay na masimbag sa gabos na klase ng cybercrimes para mas epektibong malabanan ang mga nagigibo ng krimen sa internet. Yan ang ipinahayag ng Department of Information and Communications Technology o DICT Secretary Ivan Jan Uy sa bagong piglansar na programa kang Presidential Communications Office na Malacanang Insider. Sigung kay Uy, mas parahay ang sarong komprehensibong lay kaysa separadong mga layes para sa maniba-ibang klase ng bayulasyon gamit ang internet as modernong teknolohiya. Ginibong halimbawa ni Uy ang lay kan Singapore na online harm law kung saan sakop ang gabos na mga cybercrime aro kan scamming, phishing, deepfake, misinformation asin iba pa. Sinabi kan Secretary na dakul na lay ang Pilipinas alaga difícil subaybayan asin difícil maipaotob gabos kaya kaypuan ang sararuan sa ng lay para sa gabos na klase ng cybercrimes. Gusto man ni Uy na magkaiwanin lay na magpapataw nin penalidad sa online platforms na nagtutugot sa mga scams asin panloloko.
Mientras tanto, makukuana po niya na aldaw kan sobra sa sanggatos mil na kwalipikadong pulis ang sa indang Combat Incentive Pay o CIP as in Combat Duty Pay o CDP para sa bulan ng Agosto niya na taon. Base sa abiso gikan sa Philippine National Police o PNP Finance Service, maabot sa 164,647 na mga pulis ang makakaresibi kan sa indang CDP, mantang nasa 116,083 man ang mga pulis ang makakaresibikan sa indang CDP o kaya CIP. Napag-araman na makakaresibi in fixed rate na 3,000 pesos na CDP ang mga kwalipikadong pulis, mantang ang daily CIP naman ka mga ini iyo ang 300 pesos. Ang CIP iyo ang dagdag na base pay para sa mga pulis na aktibo sa mga counter-insurgency operation, mantang ang CDP naman iyo ang special allowance para sa mga pulis na kaibanan sa actual police operations. Avera de di sigumpa sa PNP Finance Service, maresibi man kan 214,291 mga kapulisan ang sinang rice subsidy para man sa bulan nin Agosto. Ipinaabot naman ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa Mongolia ang paghagad ng suporta sa kandidatura kan Pilipinas sa United Nations Security Council sa 2027 sa good 2028. Kasunod din ang pagtiripon ni na Secretary Manalo asin Mongolian Foreign Minister Batmunk Batsetseg. Sa iyang state visit sa Mongolia, nagkasundo man ang duwang opisyal may kinaraman sa pagtarabagan kang Pilipinas sa Mongolia para mabawasan ang impact kan kalamidad. Sampang ini kan perming pagtama para mabawasan ang impact kan kalamidad. Pigpaabot man ni Secretary Manalo sa Mongolian government ang pagminbid kan Pilipinas sa international law asin sa rules-based international order, partikular ang 1982 UNCLOS. Nagpirma man sina Secretary Manalo asin Minister Batsetseg sa Memorandum of Understanding manungod sa sports cooperation. Mientras tanto, duda si House Committee on Dangerous Drugs Chairperson asin Surigao del Sur Representative Robert Baez Barbers na pigagamit ni Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa money laundering kan kwarta gikan sa benta kan shabu. Sigong kay Barbers lilinaw na ang koneksyon ka mga imbalto sa operasyon Kampogo asin shabu na pigismagol sa nasyon. Si Barbers kay banan sa grupo ka mga kongresista sa pangenot ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez na nag-inspeksyon sa mga Pogo hub sa Tarlac asin Pampanga. Sinabi man ni House Committee on Public Order and Safety Chairperson asin Santa Rosa Representative Dan Fernandez na enot nang naikonektar ang mga bank account ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kay Hong Jiangyang, ang tugang ni Michael Yang, ang dating presidential advisor ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Si Yang ang pagkikonektar sa Empire 999 na ang tagsadiri kan warehouse Mexico, Pampanga, kung saan nakumpiskar ang 3.6 billion pesos na kantidad nin shabu kan nakaaging taon. Sa ropang baretang nasyonal, maresibi ang Filipino gymnast na si Carlos Yulo kan prestiyosong Senate Medal of Excellence dahil sa iyang makasaysayan na panggagana sa 2024 Paris Summer Olympics na kung saan nakatukdol siya nin duwang bulawan na medalya sa gymnastics. Kan Lunes, Agosto 5, nagsumitir si Senate Majority Leader Francis Tolentino nin sarong resolusyon na may kamabutan na tawanin Medal of Excellence gikan sa Senado para tawanin onran sa iyang mga trayumpo. Nagsumitir man si Tolentino nin saropang resolusyon na nagtatao nin paghumaw kay Yulo dahil sa pagtatao man nin onra sa Pilipinas matapos na makuha ang medalyang bulawan sa floor exercise asin vault sa Paris Olympics. Sa Senate Resolution number 1106, sinabi ni Tolentino na Senate Medal Excellence nagmimidbid sa mga unique o special na Filipino dahil sa indang modelong serbisyo, mga pambirang triyumpo asin importanteng kontribusyon sa pagbilog kan nasyon. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, nagdimitir na sa iyang pwesto si Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina matapos ang nagkapirang aldaw na anti-government protesters
o kaya the government protest, sinabing dinarasya ka mga soldados kay banan ang tugang kaining babae paluwas sa nasyon. Nagrukeo man ang dakol na protesters na naglusob sa harong kaini sa Dhaka maski na ipinapautob ang curfew as in internet. Imagiramduma na kan 2009 kan mamayo si Hasina sa Bangladesh. Kaninero niya na taon ang gana manggirari si Hasina sa eleksyon na pinagdudahan ka mga nasa oposisyon dahil sa aligasyon ng pandadaya. Maabot man sa sobra 300 na mga katawo ang nagadan dahil sa maiwasan na protesta matapos na gumamit ng tear gas as in rubber bullets ang mga pulis. Sa lado ng Karawat Sports, darong wara pa sa isip ni Carlos Yulo na magretiro maski nakaduwang medalyang bulawan na siya sa 2024 Paris Olympics dahil pigdeklarar niyang malaban pa siya sa 2028 Summer Olympics sa Los Angeles sa Estados Unidos. Sa entrevista kay Yulo, sinabi kay ni na definitely 100% na malaban pa siya. Hagad niya sa naangon niyan na taon as in sagod sa 2028 na magayon ang health niya as in super safe. Breakthrough! Sa satuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, Pure Vis Battle anapod sa naimbentong tumbler o bugtakan ng tubig na makakapag-neutralize o gumadaan in 99.99% kananuman na waterborne germs, bacteria, asin viruses arog kan E. coli, asin salmonella. Ang Pure Vis Battle nagagamit ng innovative na toxic UVC LED technology para masiguro na malinig ang tubig na inumon kan tawo. Kaya kaining magsustinir sa lipot asin init dahil taigwa inin double wall, vacuum isolated o kaya insulated stainless steel material. Ang Pure Vis Battle aprobado ka mga eksperto sa salud kung kaya safe ining gamitong kang publiko. Ang Pure Vis Battle pwedeng mabakal sa kantidad na $95. Istoryang naiiba! Sa satuyang espesyal na istorya, sarong lalaki duman sa New Zealand ang nakaresibin ng Guinness World Record matapos na mag-bungee top o mag-bungee jump nin sobra sa 900 na beses. Nakuha ka na 41 anyos na si Mike Hurd ang Guinness World Record title na Most Bungee Jumps in 24 Hours matapos siyang mag-bungee jump 941 times asin madaog ang previous record ni Francois Marie Dibon na may record na 765 jumps. Nangyari ang record-breaking attempt ni Hurd kan Oktubre 10 sa Auckland Bridge na may langkaw na 131 pie. Piginguwa ni Hurd na makuha ang world record na ini dahil dapat sarong New Zealander ang may kapot kan Guinness title na may kinaraman sa bungee jumping dahil sigon sa Wikipedia sa New Zealand na imbento ang modern bungee jumping kan 1986. Flashback! Sa Agosto 6 kan taon 1902 o 1902 kan pigproklamar ni Isabelo de los Reyes ang pag-establisir kan Iglesia Filipina Independiente o mas bibid bilang Aglipayan Church sarong Independent Christian Protestant Church sa tabang kan sa iyang ama na si Gregorio Aglipay bilang Supreme Bishop. Dilang kini naging madali para sa mga rebelding Pilipino sa Ilocos Norte ang paglaban asin nagtriumpo kontra sa mga Amerikano. Si De los Reyes ang naging pamuso dahilan sa iyang mga sinurat manungod sa pagiging aktivista kung kaya na po siyang Father of Filipino Socialism kan siya magadaan kan September 1, 1940. Sa sitwasyong kang Bulkan Mayon sa ngunyan, mantinido pong nasa alert level 1 ang Bulkan Mayon sa Albay. Asin sa datos na pigpaluwas kan Feebox, basado sa indang 24 oras na pagbabantay, nakapag-restore ng tulong rockfall events ang bulkan kaibanan ang 387 tonelada ng sulfur dioxide emission. May katamtaman na pagsangaw ni Naso na pinalid pasiring sa sirangan asin ang paramentas man na pagubag ang bulkan o ground deformation. Pinagbabawal man giraray ang paglaog sa mga lugar na sakop kan 6 km permanent danger zone asin ang pagpalayog ni anuman na klase ng aircraft harani sang ngimot keni.
Mga tugang yan na po ang kabilugan kasatuyang alas 12 mga bereta tinipan ng sikinalap sa DCGB News Base sa kanakalis po na 6 oras. Sa pangarang kanakatuwang niya to sa pagsurat ng bereta, Angel Mustaza, Jenny Matiwadera na sinman si Mary Joy Jaresco. Laro technical kasabay niya to Juna Pulis, DCGB Social Media Department katuwang tandyan, si Jerome Nico Martinez. Sa pangarap po kabilog na tropa, hello kay Gerald Aranya, sino man kanibang pang nagantabay. Ini po si Marnela Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon.